Ippassaq Eqalussuarmi tikippugut Aasianninngaanniit inuit katilluta arfineq-pingasuuvugut, umiatsiaq pujortuleerarlu atorluni tamaannarnikuuvugut. Tikiffipput tininngangaatsiarami. Isaannarallartami. Tiningasorujussuaq tamaanga tikippugut Eqalussuarmi taavalu kanuuna karratungaatigut umiatsiamik niueraalluta tamaanga tuperiartorpugut. Siallileraluarami ippassaq maanga tikinnitsinni. Kisianni paqqerami siallerunnaarami nuiagaluarluni anorsaajannguarluni taqqavanngaassammik kippasimmik. Massakkut kangisigunarpoq. Sammiveqarpianngitsunga aamma Eqalussuarniittartigalunga kangisimmik anorsaarami ippassaq. Massakkut ippassaq kippasimmik anorlilaariarluni. Seqinersuaq, alianaak, Eqalussuit, nuanneq, inoqaaluppusut Attormiut, Aasiammioqatigullu maaniikkami Mikikkut, taakku inuit qassiunerput, Kiitiukkut, Attormiut Carlsenikkut aamma tikeraaqarami ippassaq tukkujartortunnooq, massakkunuku attuliartut, qanoq oqarnerput, qaallutik oqarput, qeqartoorniarnerput, katittoorniarnerpulluunniit. Taava aqagu ullut ilaat tikissallutik Kiitiut taama oqaluppoq. Sila ajunngeriallarpat. Aasaarsuugamimi ilimananngikkaluarpoq anorlerujunnissaa massakkut allaaqqittorsuugami. Kisianni aamma sila allanngoriataartarami ila. Qangali ilissi maaniittalerpisi? Tassa 1900-kkunnili qangarsuarlu eqqaamajunnaaripput una qangarpiaq siullermik maaniittalernerluta. Attormiut iliviugaluakkut peqqittorsuit maanga pisarpugut siullermik kanani karratungaani ungusiviortungaani ungusivimmut umiatsialisaratta umiatsiaannarmik maaniittarnikuugatta siullermik. Ungusivimmeeriarluta taava kangimut illuariartoratta qeqertaata timaanut aamma tupersimaartarpugut kisianni takanna piffiluisakkami sioraanermut mingunnartarami tupiluanut eqqussuuttaratsigit sioqqat. Taava aamma kangimut illuallakkaangatta Qasigiaqarfianut tupersimaartarpugut. Takanani ukiut tulleriit takananittariarluta taava maanga manna periarfiginnerugami aamma Qinngua Eqalussuit tupersuaqarfia. Kananiippoq aamma sissami tupeqartarfia. Uanilu Narsartannguani aamma ilai tupersimaartut. Massakkummi tupeqarpoq takanna Narsartaa. Massakkut uani iliviugaluakkut tassa tupersimaartarfiani tupersimaarpugut. Arlarialluta taanialikkullu. Taava Kiitiukkut ikani Nuungutannguup, qanoq, pinguttaaqaani taainnga anorsajarnerusarami aamma ippernakinnerusarami. Ippernaq uiartorneq ajormatigut maani tupersimaartarpugut. Aappalaagumut illualuussuat. 90-ikkut ingerlatilernerani maannertalernikuuvugut eqalliarluta, eqaluleriartorluta. Taava ukiut tamapajaavisa maannarujoortarpugut. Eqaluit nalaanni eqaluleriartorluta. Pujorisunga. Eqaluit pujorivimmut ikereeratsigit, tassa pujorlugit aallartippagut ippassarli. Pujorujoorpagut pakka massakkut. Massakkut qassit pujoorpisigit? 55-inik oqarput. Pujorivimmut ikivagut 55. Ippassaq 45-ugaluarami. Taava ullumikkut 55. Ikeriarlugit tassa pujorlugit aallartippagut. Uiga tisasarpoq, tisagunigit. Taava uagut errortorlugit. Qaavissaleriarlugit. Erroriarlugit. Kumerusaarlugit, kumillugit. Taamaalereeratsigit tarajuimmut ilillugit tarajorlugit, tarajorsimaariarlugit, taava aqagukkut unnunnerusukkulluunniit pujorivimmut ikillugit, taava pujorlugit aallartittarpagut. Aqagu Ullaap tungaani siulliit qaqissuagut. Taava kingulliit aqagu pujoorluarutsigit immaqa unnukkut. Taava saluarserlugit aallartissuagut. Tassa ullaap tungaani ilaa qassuserineq pisatsinnik piiaanik qassutinik. Tininngagaangat naloraannginnarluta ilaanni una samungarujussuaq ikkattuinnanngortarami qassutigut pisaat piiartarpagut. Taava Eqalunnguillu maanga uani sulisaratta tittaveqaratta arnarsatta nigguiareeraangatigit errortorlugillu taava uanga tisasarpakka pujugassat massakkut imaattorput suliaraagut nutaat. Qulaaluat arfineq-pingasoqqaanni soorlu ikkukkutsigit. Taava pujooriarlugit aqagukkut pujullattaariarlugit. Taava ullut marluk pajaat pujooriarlugit taava ikaanut iliorartarpagut. Panerserusaarlugit. Kisianni uku Eqalui suliaralugit suliassaq annertulaangaatsiartartoq. Salinneri, errorneri, tamarmik kusanartumik suliariniarsaralugit sulinalaartorujussuussaraluarput kisianni nuannaralugit nuanneqaat. Peqqissaarutassaapput uku aaviaqartinnaveersaarlugit niggui peerlugit. Kusanartumik suliariniarsarisarpagut. Pisinnaanngortut tamaat. Kusanartuuterusuttaratsigit Eqalui aamma nutaanerani ingerlaannaq suliaralugit aallartittarpagut nutaanngiliagamik Eqaluit. Taavalu seqinermut immaqa mianersuutaassaarujussuusarlutik. Taamaalilluta pitsaatinniarsarisarpagut sapinngisannguarput tamaat. Ippassaq aatsaat tikikkatta ualikkut. Ippassaq qassuseratta. Qassutigut aamma ilagatsigit ilimanarneruvoq unnuarup tineqqinnerani pisariaanissarput ullaakkullu. Alianaaqqaq maani manna tikeqqillugu. Ukiummi tamaasa 1900-kkunnili immaqa 90-ikkut missaanili 1990 ingerlanerani maaniittalernikuuvugut. Siullermik kanani oqarnittut ungusivikkut qeqertaat maani Qasigiaqarfianilu. Inuppassuit naapittarpagut siullermik maani, attormiorparujussuarmik maaniittoqartarami. Massakkunuku avani aqisserniap eqqaani eqalunniarnerusaleriarami manna kisianni inoqartarpoq. Aasiammiut arlallit aamma maannartaramik. Nalunngisagut una immaqa pilerusussapput aamma. Aggustiuleraangat aamma, aggustip qulingat uniorneq ajoramikku majoruttulertaramik kuuatigut kuuna maanna. Tappavunga tasersuit tungaanut. Massakkut Eqalui assut kusanarpoq pisagut pualallutillu. Kisianni GTU oqaatigai millerialaareertut Eqaluit ippassaanik sapaatip akunnerata missaani sioqqullugu maanga tikereersimagamik GTU Carlsenikkut. Taakku eqaluuteqaalulernikuupput. Pujooriingamimmi aamma. Tassa qaatukkiartorninni tassami silattoqqaalerpungali upernassakkut maaji qeqqata eqqaaniikkajuppoq tassa sisusorniarneq inerteqqutaanngikkallarmat tassa sisusorniartaramik aqisserniarmiut attormiut ikerasammiut tassa tamarmik upernassakkut Eqalui sisuleraangata sisunissaanut utaqqiartortarpaat. Taamaalillunilu ilaanni apisartut suli sila allanngorartillugu nillertartoq, seqinnertartoq. Assigiinngitsuliornartorujussuusarput upernassakkut aamma assigiinneq ajorami Upernarniartarnera aamma manna kitaajoriarami kitaata silaanut sunnertiasarami. Kisianni tassa maajip qulingata missaani siusinaaraangamik sisullutik aallartereertarsimapput. Taamanikkullu tassa Iqaluit piliariuminarnerpaat pualanatillu, salunnatillu. Aamma imatut taamarsuaq Iqaluninngikkallarami, Iqaluit kusanartarami. Aappillarinnit nerpillit, qaqortunik nerpillit akuttusoorujussuuvoq. Massakkullu ukiuni kingullerni tassa qaqortut takussaagaluartuinnaavik. Tassa qaatukkiartorninni alliartorninnut allamut saakkiartornissamut tungaanut meeraaninniit upernassat tamaviisa tassa maaniittuartarpugut qaatulerninniilli. Taamanikkut imannak tarajulaarineq, tarajuineq pujoorisarpummi, pujuukkisarput tarattunik immaqa pissaqaraangami. Kisianni annerusumik qangaatui Iqaluit iseqqillugit allamik akunagit panertiinnartarpaat siaarlugit qaarsoqaavinut maani manilerlugit mamarluinnartarami aamma taamaalisat. Panerluaraangamik kinguteqanngitsigigaluaraniluunniit immaqa siggittuinnanngorlutik mamartumik panertittaramik mamartortuutigiloortarpagut tassa ukiut juullikkut ukiutoqqakkut ilaatigut angullugit pigisarpaat. Ukiuni kingullerni ataasiakkaat uanga inuusuttuaranngornerma nalaani majortorniarneq pimoorullugu aatsaat ingerlattalernikuugami. Taamanikkut aqisserniarmiuunerusoq angallatimmi imatut aquteralaat takussaanngikkallarmata angaakkukka taakkua eqqaamanerusarpakka taavalu illua Hansi, Hans Markussen illortaava angaarmat taakku illoriissuit tamaani majortorniartarput. Meeraallungali Iqalunniaqataasalerpunga. Tamaanga aamma allamut. Taava kisianni maaniinnerusarluta ilaanni isaariaattunga ilaanni maani kisianni ukiuni kingullerni uani Coop eqqaani tamaaniinnerusarpugut. Soorlu qanoq eqqaamaviuk meeraallusi maaniikkaangassi? Nuannersorsuusarpoq. Ilaanni allani ilaqarluta tamaaneeqateqartarluta, peqateqartarluta, inuummarinnarluni ila ukioq kingulleq ilaannginnama uanga oqartariaasera malillugu uanga qalipaatikilliutaalerlunga ippigigakku. Taava ukioq manna assut ilaarusullugu tamaaniippunga. Maaniikkaangavit soorlu qanoq pissarsiaqaatigisarpit soorlu qamuuna? Apeqqutaavoq uanga nerisassakujuit naasukujuit soqutigisarisuugakkit. Ilisimatusartarlunga soorlu sorliinukua timimut tulluunnersut sorliit nerisinnaapput taava qanoq ittunngorsinnaavugut qanoq uannut pilersissinnaavugut. Tamakkua qanoq iliortarneri taava qanoq issutsit ila soorlu qanoq issutsit atineqarsinnaappat taakkuninnga. Taava imminut paasiartuaarluni avatangiisit paasiartuaarlugit uanga nuannarisuugakkit assigiinngitsut atineqarsinnaasut. Tamaanilu naasut pitsassuusarlutik. Timera qanoq ippat taava qanoq sorliit atorsinnaavakka uannut soqutiginartorujussuusarami. Siornatigut ilaatigut inuusuttuunerulaalerlunga maani kingorna nipilullattaartalerama nerisannik sukujuit. Taava ilisimatusarlunga taamatut sutorumaani qanoq aaqqissinnaavunga, taava aaqqikkiartua, pitsanngoriartua, nuannersiartua kiisa tamaanga killippunga. Soorlu meeraagallarassi, alliartornermi taamatut eqalliaraangassi qanoq ittarpa? Suna, ikiuutikannerlunga maani piniartarpunga sapinngisara soorlu fiskestangeriartarnerit, pujoorisarnerit, qassusiartarnerit, isumaginerilu, assorsuaq nuannertaqaaq tamaaniilluni. 38-liilerpunga massakkut tamaani, ilaatigut maani nalliuttarnikuuvunga qaqutiguulaaraluartumik massakkut, kiisa 38-liilerpunga tamaannartarlunga. Soorlu tassa maaniikkaangassi Iqaluit missiliukannerlugu qassit pujoortarpisigimmita? Ilaanni 100 sinnertarpagut, 200 tungaanoortarpugut ilaanni. Siornaakkunnimi qassit 200-nngajaalluinnaat pujoortarpugut. Pujooriviit atorpallaanngikkaangata ilaanni pujooriviit marluk atulertaramikkit. Emilia pujoorisarami aamma ilagisagut allat pujoorisar. Ilaqartartut assigiinngitsunik ilaqartartut kisianni massakkut Danialikkut Jakobinalu siornali ukiut tullerit taakku ilagisarpugut qangalimi aamma takusarnikuugatsigit Aggu Davidsenili peqqikkallarmat maani aamma piniaqatigisarnikuugatsigit. Aamma errortuillaqqikkami Jakobinakkut. Nuannertorujuupput uialu imertartuusarami imerniguna atuinartoq assut eqaluleraluni. Meeraallusi eqalliartarpisi? Naamik, meeraagallaratta umiatsiaqannginnatta. Ataatarput umiartortuugami ataatigaluarput. Piitarujoortorpaat, Piita Olseni. Illit aamma tassa umiartortuunikuuvutit ukiorpassuit? Suu. Tassa 14-iliisussaallunga umiartulernikuuvunga qeqatsiaannarlunga 1958-imi. Taavalu umiartorunnaarpunga 2008-mi. Angallatit assigiinngitsorpassuit 89, 90, 91-ilu aalisartuuffigigakka raajarniuteqqani. Taava allanut, 91-imi politiit angallataanik nuuppunga aalisartuusinnarlunga. Aamma ukiut qulingajaat kimimmiippunga. Ukiut qulit missaanni. Naalagaasarlutit? Suu. Tassa suli inuusukannerlunga kursusit atortaqattaarakkit ila. KGH-ugallarmat taava qassinik ukioqarpiarlunga pinerpoq. 65-imi immaqa motorbåd kursuserunarpugut. Sejlads tydelighedsbevis-iullugu pisinnarlugu motorbåd kursusi. Qilaluatoqqamillunga Paalusi mesteriusoq murerens klassi naalagaarlutigu. Ilaqutariikkujuinnaangajaalluta qilaluatoqqamippugut taamani. Paalusi meerai uangalu angajoralu taamaalilluta. Paalusi, Suuluaraq, Ortorsuaq, Kunuuti. Taamaal Ilse Geisler arnartaralutigu, ingasoralutigu. Suuluaraq bedstemandiusarput Jens Borukkut tamakku umiartoqatiginikuuakka aamma qilaluatoqqami. Peter Davidseniugaluarlu aamma tamakku. imarsiornermut tamakku ilinniarfigaakka, kisianni tassa Mogens Kleistip perorsarpaanga assigiinngitsunut, ajunngitsunut, ajortunut. Tamakku najugassakkut ila tassa ajortunik taasariaqanngillat, aangissaatinnerup uku. Arnanullu. Eqqaamaniarpara 2004-miunngikkuni 5-imi. Panippoq soraarluni iserami oqarpoq, eqaluerniaqarpoq. Ana eqalliarniaritsi. Oqarpoq uanga tamakku suliarinikuunnginnakka naluakka. Saakkaminga aatama ilagissuaasi, aatama ajoqersuutissuaasi. Taava aataa nillinngilaq aammami 78-ersuarnik ukioqarami. Taamaaleriarluni tassa nipangiupparput. Aqagukkut ataataga soraarlunga isertunga pilerpaanga: Pani, pikiniarit. Sooruna? Eqalussuarnukaatissuasi. Maannarnikuunnginnatta. Taava tassa pikeqummanga pikilerpunga. Tuperlu aaqqissuullunga taquassallu. Tassa tamaannaqaagut. Naa assut aqqutaa takinaarakku. Aatsaat tamaannarama umiatsiaannarmi. Sunaaffa ilinniarlunga aallartinnialerama tamakkulerinermi. Taava arnaqatikka aperigakku qanormaku suliarisaraat. Taamaaliuinnassuat, taamaaliuinnassuat tassalu imminerlu. Aatsaallumi tupiut tunuanut pillungalu qullileerariarlunga suliakkusaassuttarpakka. Pujooreqqaalerama. Pujoorivik immeratsigu naammatsillugu ulikkaarlugu. Taava ataataga maanga kuussuup tungaanukarniarluni samani tupeqaratta. Kuussuup tungaanukarniarluni oqartoq. Oqarpunga aqqusaartut Emiliakkut oqarfigilaakka pujuukkakkagut alakkalaarlusigit. Emilia imaalluni qulaarlugillu oqarami: Tassa kusanaq qimallungalu. Aamma tassa qullililerpunga ilaa qanormi inissuakka. Taamaallunga, taamaallutik tikiuteqqipput. Naa qanoq angitigisoqisussaq atorpiuk taavakka. Naammalerpoq qaqinniarsigit. Tassa taamaninni ilikkariartuarpakka taamaaliuineq. Ilikkagassaasimammat aamma ilikkarpakka.